Welcome back, sanibonani molweni. Buyile girl. Finally, ndikwindawo ene-Wi-Fi. Back in action, papa. Ndim ke lo Christmas andivusa usis S wathi girl, cela ndikhelele ispinatshi. Ufuna ukubetha i-creamy spinach. Ndathi no problem. Bendiyi-run around girl then nge-25. Bona kuthiwa yenza into ethile ndiyenze. Yenza into ethile ndiyenze. Because mna guys soloko ndikhathele. Andifuni uphosisa. Soloko ndikhathele, T4 tired, ndim owo. In fact ndinewari mhla kwakhona umfana othi uphandlekile ndim. Uyofuneka athi riphandleka again because but ke hayi nyhani because guys mna soloko ndikhathele mna. Always notata uyayazi. And worst part is that andikwazi nokupheka nepapa. Eyona nto ke vele indistressa wes andikwazi upheka ipapa. So ndicela guys nindiplage ngee-lessons zepapa. Ubishame ubad. Imagine. Spinach. Silungiso. Kotyiwa sona. Kotyiwa sona. Bendigqiba sikha apha ezantsi. Khona nto ingekhoyo kule gadi. Nomoba ukhona. Ne-avocado khona. Nobhanana. Utsho into oyifunayo. Mr. West sana nemibuzo eyi-100. Eyi-100. Gelweni ngesana sihlangu nqantshukini but ke we are within. Hlamba ispinach kuthiwa lihlamba le ntliziyo. Ithi hlamba intliziyo yam. Yo guys. No mandiphinde ecaweni. Nangu ndingawazi amaculo asecaweni yam. Imagine intloni. Ningayibukeli le ndawo. Please fast forward. Ithi hlamba le ntliziyo guys ndiyeke thatha. So, guys, bendisathu awazipheka papa mna. Iwesi ke into endihlekisayo bendiye kuloo mama. Bendiye kuloo mama. So kuloo mama ndababethela umleqwa. Ndababethela umleqwa. So ke ngoku xa sowuvuthwa lo mleqwa ndababuza okay ke guys. Ndicela ubuza sithi ndimphekele umleqwa. Lo mleqwa uzotyiwa nantoni? Bathi hayi uzotyiwa nepapa. Ndithi mna guys angazipheka papa. Bathi uzayiphi. Ndithi guys itshona xa ndifuna ukutya umleqwa one-rice because mna I really don't mind. Uba ndibeke irayisi eziko and then ndimbethe nomleqwa wenu. Because like look at me. Khawundijonge. Xa undijongile wena ndiyakwazi ukupheka ipapa nalapho ndiyipheka ku-3 foot. Hayibo idlala ngam mina. So ke and then wathumakazi wami oyi-1. Hayi mani imbi le nto yabantwana basemakhwethubeni bangakwazi ukupheka papa. Apparently khona osisi abayi-2 ababuya emtsha. Guys andiyazi ningandiasheki. Kuthiwa khona osisi abayi-2 basemakhwethubeni ababuya emendweni just because bengakwazi ukupheka papa. And kudala ndiyiva le theory. So siyahamba no ndifunele elishara nomntakalona. Ke sihamba noqhayiya. Guys siyothenga isonka. So sithenga Snow-Woolworth ke apha elalini yam. Ninaye. So siyothenga isonka for Christmas. So sizotya isibindi. Senziwe ngumakoti. Sinamakoti ke thina sana. Very nice, very cute, very demure. Can cook ke papa. So usiphekela isibindi ngoku. And then after that phekela Christmas. So sihambeni ke siyothenga isonke Woolworth isonka. So ke please bendisatsho uba kudala ndive laa nto bakuthiwa abantu basemakhwethubeni bakwazi ukupheka papa babuye emitshatweni. So sesona stress sam endinaso eso uba andikwazi upheka papa and ndimdala. Ndijonge i-late 20s ngoku. But asikho apho. Ndingakwazi uyipheka yonke enye into but sondinika ipapa, undinika u-3 foot. Uthi maphekwe ndim
Hayi simaphandela. Ndithi kuni guys sisahamba first shop. We don't buy apha ke. Khona esithenga kuyo. So ke Khathalanga guys. Ngathi ngala yo 25. Sprint nganditshayisa ukuraf apha please. So yeah guys, we are going to the Woolies. So this is ShopRite. ShopRite lona. Thina sithenga eWoolies. So nizambona ke uWoolies wethu. Ha! Like ndifuna unibonisa enye mode of transport yethu esinayo apha elalini. So le nizoyibona siza ngapha so that is over. So le nizoyibona igama layo iguruguru. So yenye mode of transport yethu. Let's taxi yethu yesibini eya. But naku ke nantya uWoolies wethu and ke ngoWoolies wethu usisona scrapyard kubhizi but sithenga apha abantwana for Christmas sithi aba we are back eWoolies. Nanki uWoolies wethu nanki uWoolies wethu. Ndifuna unibonisa guys sine Woolies bread. Hi. Songa sethu seWoolies guys. So ngoku siya back home. Yabo? Ngiyacela sisipayela. Uxele. Asipayela ngasona sihle man sifresh yabona ke. Yes girl. Love ke uqhayiya ke guys. One thing about that girl indi entertainile. Ngithatha i-video. Like wathi Jona, sisi I've got your back. Nakwenza le way. So again this is us preparing for imbeleko kaNcomane ke guys. So besisamkela umntana ka brother wami like official sakwamkela, you are within us now, sikule way sonke ncom. So this daba ke chef bemini sendila generation iphekayo ezo adibile yo but ke all for Ncoms, we love you. Like guys imagine Usima, like guys, I am cooking like a proper meal. Ava lezambane I lithanga this is not me. Ngomnyama maselali novele bakufaka amanzi and stuff. And then me like sofa guys. Like sofa fish. I mean zaga. Nobody guys umleqwa wami. Ndinike catch me here please. Catch me and this is a self emzini because banqabile. So ke guys, hey nithanda kanjani ba i-event iqale. So originally engapheki mna noLusanda yabo thina besincedisa. So i-event yaqala kwathiwa ke ngoku kucelwa mna noLusanda sishiyeke kitchen and then the rest ihambe kwi-event. Sathi shapa khonxaki because kakade mna ndabhoreka abantu abathetha 20 abangagqibiyo. So I was like perfect good shot mabahambe sishiyeke thina sipheka. So mind you sishiwe imbiza zabantu asana basebenze ntoni njengoba niyibonile lapha thanathi igcaca emanzini. Umleqwa sifike like it's not mleqwing and then kwafuneke ndiwuleqe ngokwami waleqeka ke sana because hayibo guys ngicela uba uLusanda yho ndilibele unifotela lapha wayilungisa uLusanda guys ibhathanathi wayibetha hey yes saqonda bekushuta lo muntu imoshile yabona bayilungiswe kanjani wayibetha umnene abantu yamani man hey guys ba blessed abanye abantwana abaphandle kuphekeni baby girl ngakho wazi ne-angle efuneka mekuzo boyitya kodwa sisitudio sana siwenzela bona azaka ayike umntu uyahamba uya kwikhaya lesibini. Better alone the blessed ngamakhaya ezilalini so
This is me on my way to kulomama. A very long drive ke sana. Kukude kulomama guys. Uhamba oya kulomama. Uhamba kuphele itha. Ungene kwigravel. Uhambe kuphele igravel. Uhambe ehlathini. Kuphele ihlathi. Bengona ungene endlini. But nizayibona yonke into endiyithethayo. Nizobona uba andiphosisi ke guys. So transport yaselalini yakulomama. Uhamba ngebhasi qha ke sana. Iteksi azikho, intontona azikho. Either uhamba ngebhasi okanye netransport yakho. So naba ke abantu bayahlika kwizitopu ngezitopu. Siya emakhwethubeni. Siyothi enjoy ulife kancinci wethu. Igeli yorelaxa, yodistressa. So ilali yam isemkhamela. Now sidlila eMkhamela Primary School. Hayi ke ngexesha lam kudala zange ndafunda ke mna ke elalini, but into endinganixelela yona is that ndiyayazi isonke sinejem sakwesa sikolo, because ipoverty ayithi xa ingathi iqatsele ndithi chuncembe ndiyotya esikolweni ngoku ndingafunda esikolweni. Like bekumandi mani ka ndisamncinci, ubone ungekabi nazistress. Nantsi ke sanikonka yethu. Kulithi ke guys apha ebumnandini. Yo, very lit. Fikile igirl ke stopini sayo. Nansi imoto yethu, ibhasi yethu yeshuri. Nanku kusimamkele. Ndiyanibonisa uba ndifikile ngeHoly Cross bus yam. Guys, bekusuppose abantu basekhaya banihlangabezile estopini. Like they know where to be found. Jim lo. Sisinyama. Wow. And your God's favorites namhlanje. That's all I can say. Kunzima nohamba, isindwa zinyama, kushushu. Kodwa bafowuni kodwa bahlangabeze estopini. How does that make sense? Like anibaboni. No bazondifumana. Actually nabaya. Hey guys, like ndifuna ukubonisa. That's them. Bakude lathu. Ngabo abaya ke sana. How? Yo. Bazondifumana. Oh guys. Like can you imagine again? Basebhola sana. Beva nopakuzana. Theni lapha ngeli xesha. Why ninganihlangabezanga? Inyama lendisindayo. Bamjongeni guys. Hayi sana mabandijonge because Lona why? Sesiphathe wale. Why ninganihlangabezanga? Izinto onoziphatha wena ezi. Uyazi bisinda kanjani le? Hayi mfondini. Yini kude kuthiwa abantu ababili. Uyibaqile. Khawulezani. Uyibaqile makazi. Na sesizofika. Yabona ke ekhaya siqasigqithe emahlathini sana. Kwamakazi ke phakuvele khona. And then ekhaya kuzovela just a sec. Nakya ekhaya ke guys. Ndifikile apho bendiya khona. Ndifikile emakhwethubeni koqhanga kulapha ke. So let's enjoy the week. Sithi live to the fullest ke sana. Nakya ekhaya, nakya makazamba sana. Cabe uyavuka. Nakya ke guys. Thank you, bye. Ngixelele ke guys ba uhamba kuphela itha, kuphela igravel, kuphela igravel kulomama. And then eqoma mani ke ndiyosayina guys ba ndifikile ebumnandini. Like igirl ilendile. Hello, soyazazi samagama. Meleni yasibazisa. Enigidimisa anda. Yes, mama. Mama yakhe. Akekho nalapho mama yakhe. Uyaphi? Mama. Uphi mama? Uphi mama? Thina siyengizama usithetha.
umazilona Kuyaphi? uthi dasimkabuye lo asa umazilona Oh, ingabi ngamalahle. Uyabona ke ngomso bazoyifumana babacimba kanti ngoku sisaxolisa thina. Jona batata ispayisi sam uzokhupha incasa apha enyameni ngoku. Sesibuyile?